Miłożąb japoński, roślina drzewiasta nagonasienna, ale nie posiadająca liści w postaci igieł, tylko posiadająca liście blaszkowe, ale o cechach prymitywnych. Roślina ta naturalnie występuje w Chinach. Obecnie w zasadzie w stanie dzikim nie występuje, rośnie obok klasztorów. Nazwa miłożąb japoński jest nazwą mylącą, ponieważ ta roślina w Japonii nie występuje, ale z Japonii przybyła do Europy i dlatego ta nazwa się utrwaliła.